Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне республика кӑларӑм тӑсать. Юлашки хыпарсемпе сире манӑн ӗҫтешсем тата эпӗ, Надежда Яковлева, паллаштарӑпӑр. Паянхи тӗп темӑсем. Республика Пуҫлӑхӗ ӗҫ коллективӗсемпе тӗл пулчӗ. Кризис тапхӑрӗнче предприятисенче лару-тӑру мӗнле улшӑннине тишкерчӗ. Чӑваш Енри ватӑсене улталанӑ ҫынна Новосибирск облаҫӗнче тытса чарнӑ. Ҫӑварни эрнинче каҫару ыйтмалла. Ӗнер Ҫӗнӗ Шупашкарта Хӗвел пӗрлешӳ промышленноҫ хӑвачӗпе ӗҫлесе кайрӗ. Ҫакна ҫирӗплетекен тӳмене Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев пусрӗ. Кунта хӗвел модулӗсем кӑларма пуҫланӑ ӗнтӗ, анчах машинӑсем хальлӗхе тӗрӗслев шайӗнче ӗҫленӗ. Предприятие 2009 ҫулта тума пуҫланӑ. Шӑпах ун чухне Ҫӗнӗ Шупашкара монохуласене ҫӗнетмелли программӑна кӗртнӗ. Дмитрий Медведева заводӑн хӑйне евӗрлӗхӗ пирки каласа пачӗҫ. Кунта нанотехнологи шайӗнче хӗвел батарейисем тӑваҫҫӗ. Производство йӑлтах пӗр вырӑнта, проектран пуҫласа хатӗр продукци таран. Пӗрлешӳ директорӗ Игорь Ахмеров ку тӗнче шайӗнчи технологи пулнине ҫирӗплетет, тавар хакне те йӳнетет, хӑвӑртрах та пурнӑҫлама май парать. Унсӑр пуҫне предприятире наука тӗпчевӗсене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Отрасль юлашки ҫичӗ ҫулта 15 хут ӳснӗ, хӑй хаклӑхӗ вара пилӗк хут чакнӑ. Ҫавӑнпа та пӗрре конкурентсенчен юлсан хӑваласа ҫитме ҫав тери йывӑр. Кӑҫалхи иккӗмӗш ҫур ҫултан пӗрлешӳ тулли вӑйпа ӗҫлеме пуҫлӗ ӗнтӗ. Ҫулталӑкне 800 000 панель кӑларӗҫ кунта. Проектӑн тӗп инвесторӗ, Ренова. Кун пек предприятисем ытти регионсенче те тӑвӗҫ. Модульсене хӗвел электростанцийӗсене вырнаҫтарӗҫ. Вӗсем вара аякри районсене электричествӑпа тивӗҫтерӗҫ. Дмитрий Медведев предприятире ӗҫлекенсене асӑнмалӑх панельсенчен пӗрин ҫине алӑ пусрӗ. Ӑс-хакӑл тытӑмӗнчи патшалӑх политики ҫинчен. Ҫакӑн пирки ҫӗршыври политика, бизнес тата наука элити калаҫрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта Раҫҫей экономикине ҫӗнетес тата инновациллӗ аталантарас енӗпе ӗҫлекен Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи канаш ларӑвӗ иртрӗ. Мероприятие федераци ведомствисемпе влаҫ органӗсен ертӳҫисем, регион пуҫлӑхӗсем, предприяти тата наукӑпа тӗпчев институчӗн представителӗсем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем хушшинче Михаил Бабич полпред, Раҫҫей Правительствин председателӗн ҫумӗ Аркадий Дворкович. Ларӑва Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев уҫрӗ. Вӑл чи малтанах ӑс-хакӑл пурлӑхне хӳтӗлесси пирки калаҫассине пӗлтерчӗ. Унсӑрӑн ҫӗнӗ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртме, унран тупӑш илме май ҫук. Хӑшӗ-пӗри пирӗн ку енӗпе пачах та саккунсем ӗҫлемеҫҫӗ тесе шутлать. Ку тӗрӗс мар. Иртнӗ ҫулхи юпа уйӑхӗнче Граждан кодексӗн тӑваттӑмӗш пайне улшӑнусем кӗртнӗ. Унта шӑпах право хуҫипе ун пурлӑхӗпе усӑ куракан хушшинчи хутшӑнусене палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне наукӑпа тӗпчевсемпе конструктор ӗҫӗсен пӗрлехи тытӑмне йӗркеленӗ. Ку ҫӗнӗлӗхсене хӑвӑртрах пурнӑҫа кӗртме май парӗ. Тӗпчевсен ҫӳлӗк ҫинче выртмалла мар, вӗсен патшалӑха та, ҫӗнӗлӗхсене шухӑшласа тупакансене те тупӑш кӳмелле, терӗ ҫӗршыв премьерӗ. Ҫапах та ҫитменлӗхсем те пур. Пирӗн тӗпчевсем тӗлӗшпе тӗнче шайӗнчи хӳтӗлев докуменчӗсем илни сайра. Наци патентне заявкӑсем тӑратас енӗпе эпир ҫиччӗмӗш, тӗнче шайӗнчисемпе 25-мӗш вырӑнта. Ӑс-хакӑл пурлӑхӗн импорчӗ экспортран 11 хут ытларах. Ларура ҫавӑн пекех ӑс-хакӑл пурлӑхне хӳтӗлес енӗпе судсем мӗнле ӗҫленине те тишкерчӗҫ. Ку ӗҫе юристсене ҫеҫ мар, специалистсене те явӑҫтармаллине палӑртрӗҫ. Вӗсем ҫеҫ кашни вак-тӗвеке шута илме пултарӗҫ. Ҫак ыйтусем кашни регионах пырса тивеҫҫӗ. Чӑваш Енре вара хӑнасем ҫак ӑслӑлӑх тӗпчевӗсене мӗнле пурнӑҫа кӗртнине те хак пама пултарчӗҫ. Паян Чӑваш Енре Пӗрлехи информаци кунӗ иртет. Республикӑри влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, депутатсем, массӑллӑ информаци хатӗрӗнче тӑрӑшакансем республикӑри тӗрлӗ районсене, предприятисене тухса кайнӑ. Кун йӗркинче виҫӗ ыйту, вӗсенчен пӗри ҫӗршывра литература ҫулталӑкне ирттересси ҫинчен. Унсӑр пуҫне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пуҫарнипе Чӑваш Енре кӑҫал Константин Иванов ҫулталӑкӗ. Тепӗр ыйту пенси тытӑмӗнчи улшӑнусемпе ҫыхӑннӑ. Михаил Игнатьев информаци кунне Шупашкарти предприятисенче ирттерчӗ. Кризис витӗм кӳмен-и, ҫынсене ӗҫсӗр тӑратса хӑварас хӑрушлӑх ҫук-и? Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫак ыйту хуравӗсене шырарӗ. Водоканалра паян пине яхӑн ҫын вӑй хурать. Ӗҫ укҫи вӑтамран 20 000 тенкӗпе танлашать. Кунта сменӑпа талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Шыв тасалӑхӗ ҫын пурнӑҫӗпе сывлӑхне витӗм кӳрет. Ҫакӑн пирки Михаил Игнатьев информаци сехечӗ вӑхӑтӗнче каларӗ. Ӗҫченсене хулара ача сачӗсем уҫасси, трактор тӑвакансен керменӗ хыҫӗнчи лаптӑкра парк йӗркелесси кӑсӑклантарчӗ. Михаил Васильевич ку ыйтусем тавра ӗҫленине ҫирӗплетрӗ. Ача сачӗсене хута ярас программа малалла та пулассине пӗлтерчӗ. Ун хыҫҫӑн республика ертӳҫи электроимпульс предприятие ҫитрӗ. Кунта лифт валли тӗрлӗ пайсем туса кӑлараҫҫӗ. Кнопкӑсенчен пуҫласа лифтсене ертсе пымалли шкап таранах. Вӗсене тӗнчен тӗрлӗ кӗтесне, Индирен Кубӑна ҫитиех ӑсатаҫҫӗ. Электроимпульсра вӑтам ӗҫ укҫи 30 пине яхӑн. Кунта 140-е яхӑн ҫын вӑй хурать. Лифт пайӗсене Раҫҫейри пысӑк хуласене ӑсатаҫҫӗ. Унта лифта пуҫтараҫҫӗ. Лифтсене кӑларма пулать. Ӑна валли пирӗн лайӑх, ӑслӑ, пултаруллӑ, маттур предприниматель тупмалла. Вӑл предпринимательсем хӑйсене валли производство валли майсем тупрӗҫ пулсассӑн, пирӗн пур Лапсар зонинче, Шупашкартан инҫе мар, ытти ҫӗрте производство валли пӳлӗмсем. Вӗсене паянхи куна кам хӑйнин ҫине оформить тунӑ, собственность тепӗр ӗнтӗ, хайпӑр Вӗсем паянхи куна йӗркеллӗ усӑ кураймаҫҫӗ. Доллар ӳснӗ май ӗҫ чакнӑ. Мӗншӗн тесен кунта ытларах ют ҫӗршыври пайсемпе усӑ кураҫҫӗ. Раҫҫей производителӗсем вара кун пек техникӑна кӑларма хальлӗхе хатӗр мар. Анчах ку аталанма май пуррине ҫирӗплетет ҫеҫ. Ют ҫӗршыври продукцие хамӑр тӑрӑхрипе улӑштарассине мала хунӑ май, тен, ҫывӑх вӑхӑтра ку енӗпе ӗҫлекен те тупӑнӗ. Ҫитес кунсенче акӑ Шупашкарта автомобиль промышленноҫӗ валли ятарлӑ кабельсем кӑларма пуҫлӗҫ. Яппун компанийӗ Раҫҫейри хӑйӗн пӗрремӗш лапамне пирӗн патра уҫать. Ӗҫ лаптӑкӗсем хатӗр, оборудование хута ямалла ҫеҫ. Кунта 200 ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Шалӑвӗ лайӑх пуласса шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дарина Игнатьева, Расиль Мухаметов. Шупашкар хула администрацийӗ муниципалитет ҫурт-йӗрне тара парса укҫа ӗҫлесе илет. Ҫак пурлӑхпа социаллӑ проектсене аталантараҫҫӗ. Анчах арендаторсенчен хӑшӗ-пӗри бюджета укҫа хывма васкамасть. Ҫур ҫул каялла кунта ҫӗвӗ цехӗ пулнӑ. Халӗ кунта мӗн пулни паллӑ мар. Тара илекен предприниматель уншӑн тӳлеме чарӑннӑ. Паян та акӑ ҫурта лекме май килмерӗ. Эгер бульварӗнчи ҫак пӳлӗмсене вара Алкострой предприяти 2007 ҫулта тара илнӗ. Предприниматель лавкка уҫма палӑртнӑ пулнӑ. Кун пирки пӗлтерекен паллӑ пур. Шалта вара пуш-пушах. Кунта суту-илӳ тунӑ-и, ҫук, халӗ калама та йывӑр. Анчах пӳлӗме тара илнӗшӗн предприниматель 250 пин тӳлесе татман. Кун пирки ӑна пӗрре мар аса илтернӗ кӑлӑхах. Хула администрацийӗ хула тавӑҫпа тухнӑ, килӗшӗве пӑрахӑҫланӑ, кивҫене шыраса илӗҫ. Хула пурлӑхне вара урӑх предпринимательсене сӗнӗҫ. Кивҫене кӗрсе кайнисемпе пуринпе те ҫирӗп ӗҫлӗҫ. Ҫак укҫа-тенкӗпе хулана аталантарма, социаллӑ проектсене пурнӑҫа кӗртме усӑ курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Евгений Анисимов. Телефонпа шӑнкӑравласа улталакансем ҫӗнӗрен ҫӗнӗ схема шухӑшласа тупаҫҫӗ. Полици ӗҫченӗсем акӑ Чӑваш Енри пенсионерсенчен укҫа сӑптӑрнӑ преступниксене Новосибирск облаҫӗнче тытса чарнӑ. Ултавҫӑ схеми тахҫанах паллӑ пулин те ун серепине лекекенсем тупӑннӑ. Шырав ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн вӑл Новосибирск облаҫӗнчи Берск хулинчи пурӑнни паллӑ пулнӑ. Халӗ ӑна арестленӗ, хуралпа республикӑна ҫитереҫҫӗ. Ҫак ҫын маларах та ытти регионсенче кун йышши преступленисем туни паллӑ. Ултавҫӑсен серепине лекес мар тесен ҫакна асра тытмалла. Нумай чухне преступниксем ҫак схемӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Сирӗн пата шӑнкӑрав килет. Палламан ҫын хӑйне вӑл полици ӗҫченӗ, прокуратура ӗҫченӗ тесе палӑртма пултарать. Сирӗн ывӑлӑр е ҫывӑх ҫыннӑр инкеке лекнине пӗлтерет е преступлени тунине пӗлтерет. Ӑна инкекрен хӑтарас тесен сирӗн укҫа куҫарса памалла е тепӗр ҫынна хӑвӑр укҫӑра парса ямалла иккен. Кун пек тума кирлӗ мар, ултавҫӑсене ӗненме кирлӗ мар. Ултавҫӑсем тепӗр схемӑпа та ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Телефон ҫине банк карттине хупни пирки СМС-хыпар килет. Ҫак хыпартах тепӗр телефон номерӗ пур. Унпа ҫыхӑнса тӗплӗнрех ыйтса пӗлме пултарни пирки ҫыраҫҫӗ. Ултавҫӑ хӑй банк ӗҫченӗ пулнине пӗлтерет. Банк карттин пин-кодне ыйтать. Ҫак самантран шӑнкӑравлакан укҫасӑр тӑрса юлма пултарать. Ҫакӑн йышши хыпар илтсен тӳрех полици уйрӑмне шӑнкӑравламалла. Шупашкарта пурӑнакан Татьяна Александрова пӑрлӑ шывра ишессипе Аслӑ Британире тата Ирландире иртнӗ чемпионатсенче ҫӗнтернӗ. Хӑюллӑ спортсменкӑпа пирӗн ӗҫтешсем тӗл пулчӗҫ. And they are off. Ҫакӑн пек экстремал спортпа Татьяна Александрова темиҫе ҫул каяллах туслашнӑ. Сывлӑха пиҫӗхтересси халӗ уншӑн пӗрремӗш вырӑнта. Ишме вара Татьяна мӗн пӗчӗкренех юратнӑ. Ӑмӑртура 2005-мӗш ҫулта Хусанта пӗрремӗш хут ҫӗнтернӗ. Малашне тӗнчен чемпионачӗсене тухса ҫӳресе хӑйӗн ӑсталӑхне паянхи кунччен ҫирӗплетсе пырать. Нумаях пулмасть хӗрарӑмӗн медальсен пуххи тата виҫӗ парне хушӑннӑ. Аслӑ Британире тата Ирландире иртнӗ ӑмӑртусенче ҫав тери хӗрӳ тупӑшу пулнӑ. Дистанцие ӑнӑҫлӑ ишсе тухса спортсменка икӗ ылтӑн тата пӗр бронза медаль илсе килнӗ. Пӗр ҫухрӑмлӑ дистанцире тӗнче рекордне кӑтартма пултарнӑ. Israeli coming along as well, who is giving the Russian a run for her money. Спортсменка эрнере 3-4 хут бассейнра тата вакра ишет. Шупашкарта пӑрлӑ шывра ишекен вӑл пӗччен мар. 20 айсмен тӑтӑшах ӑмӑртусене тухса ҫӳрет. Ҫитес тӗнче чемпионачӗ Мурманск хулинче пуш уйӑхӗнче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Ҫак эрне православи тӗнне ӗненекенсемшӗн ҫӑварни эрни. Мӗн авалтанах уяв кунӗсенче икерчӗ пӗҫерсе хӑнана ҫӳренӗ. Унсӑр пуҫне аслӑ тата кӗҫӗн ҫӑварнире ҫамрӑксем лашапа ют ялсем тӑрӑх ярӑннӑ, ҫӑварни юррисене юрласа савӑннӑ. Паян та уявӑн хӑш-пӗр йӑли-йӗркине тытса пыраҫҫӗ. Калӑпӑр, икерчӗ пӗҫереҫҫӗ. Халӗ Ҫӑварни уявӗ Чӑвашра пӗр эрне хушши пырать. Православи тӗнне ӗненекенсемшӗн ку аслӑ типӗ умӗнхи хатӗрленмелли эрнесем хушшинче виҫҫӗмӗш эрне. Хӗлене ӑсатса ярса пуканесем ҫунтарса уявра халӗ те савӑнса выляҫҫӗ. Анчах уявра йӗркене пӗлмелле, юлташсемпе ҫывӑх ҫынсенчен каҫару ыйтмалла. Каҫару ыйтасси те татах Евангели кӗнекипе ҫырӑннӑ Христос Турӑмӑр сӑмахӗсемпе. Вӑл каланӑ, хӑвӑр каҫаратӑр пулсан, Турӑ тет сире каҫарать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир кама та пулсан ҫӗлентернӗ пулсан, кӳрентернӗ пулсан, хурӑнташсене, тӑвансене, юлташсене вӗсем патне хӑнана кайса пӗр-пӗринчен каҫару ыйтса пӗр-пӗрне каҫарас пулать. Роза Николаевна Сидорован ҫемйишӗн пур уяв та питӗ хаклӑ. Вӗсем пысӑк та туслӑ ҫемйипе яланах уявсене хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Чӑвашсен йӑли-йӗркисене те манмаҫҫӗ. Чӑваш тумӗсене те Роза Николаевна хӑй ҫӗлет, хваттерне те тӗрӗсемпе илемлетнӗ. Ҫемьесӗр пуҫне Мирный микрорайонта пурӑнакансемпе пӗрле пухӑнса Сурхури, Ҫӑварни, Ҫӗнӗ ҫул тата ытти уявсенче шӳрпе пӗҫереҫҫӗ, вӑйӑсем ирттереҫҫӗ. Акӑ халӗ икерчӗ хатӗрлеме пуҫланӑ. Праҫникре эпир урамра ҫакӑн пекех ҫӑварни кунӗ чухне икерчӗ вутӑ ҫинче пӗҫеретпӗр. Пирӗн йӑла микрорайонра ҫӑварнинче пирӗн икерчӗне Баба-Яга пӗҫерет. Ырӑ Баба-Яга. Ҫавӑнпа та вут ҫинче пӗҫернӗ икерчӗне халӑх ытларах юратать. Роза Николаевна икерчине час ан типтӗр тесе ҫӗпрепе хӑпартса пӗҫерет. Пӗр литр шыв ҫине икӗ ҫӑмарта, виҫӗ стакан ҫӑнӑх, пӗр чей кашӑкӗ тӑвар, икӗ пысӑк кашӑк сахӑр ярать, чуста ӑшне пуснӑ ҫу та хушать. Мӑнукӗсене те пӗҫерсе чӑвашла калаҫма вӗрентет. Пур уява та вӗсене пӗрле илсе тухать. Тулли пултӑр сирӗн ялан кӗреке. Чӑваш, эс пурӑн ҫӗр ҫинче. Тав туса ҫут тӗнчене. Хавхаланса ҫӗкле чӑваш ятне. Ҫӗкле ҫӳле, ҫӳлтен ҫӳле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.